דארף אנהייבן מאמר ח', הא? יא. מאמר ח', והנה, כל מה שנתבאר בענין למען שפותה רבת הצמאה, שעל ידי זה שספירת המלכות רגליה יורדות לבי"ע, הנה מחבר רוח שהסטרא אחרא עם הצמאה מבחינת מלכות לקבל תוספת חיות מהקדושה, זהו לפירוש רשי שמפרש שפות לשון חיבור. אמנם כפירוש הרד"ק שמפרש לשון ריבוי, מהו ענין שהרבה מרבה עוד על בחינת צמאה. באריכות האבן מיר דאך געלערנט אזוי אז רבה דאס איז די קליפות. שטענדיג זענען זיי זאט, אזוי ווי עס שטייט אין גמרא דער דבר אחר איז שטענדיג זאט ווייל די פסולת איז דא אסאך, און די קליפות זענען זאט, מה שאין כן קדושה איז צמאה, ער וויל אלעמאל ארויפגיין צום מקור און אלעמאל פילט ער אז ס'פעלט, איז איז אבער למען שפותה רבת הצמאה איז דאס צווייט איז רבה רבה דאס איז לויט ביידע טייטשן אז רבה גייט אויף קליפות און צמאה גייט אויף קדושה. אבער וואס איז דאס שפותה רבת הצמאה איז איין פירוש איז געווען רשי, רשי זאגט חיבור און דער און דער רד"ק טייטשט ריבוי, איז חיבור האבן מיר געלערנט פריער אז דער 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 גאנצע אריכות אז אז ס'ווערט א חיבור פון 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 די רבה מיט די צמאה ווערט און די צמאה קריגט פונעם פונעם די רבה נעמט פון די צמאה, ס'ווערט א חיבור, דאס איז געווען די לאנגע אריכות אז אז עס באלד אז ס'איז נישטא קיין לא תעשה וואס ס'איז, איז יא. גאנצע אריכות מיר האבן געלערנט, צוויי מאמרים איז דאס, אין צוויי מאמרים דאס פארוואס. יא. מאמר ו' און מאמר ז' איז געווען. פון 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 פרק וואס הייבט זיך אן פון מאמר ה', מאמר ה' ו' ז', דריי פרקים איז ארום געגאנגען ארום דעם פירוש רשי. איצטער אבער וואס דא דער פירוש פון רד"ק אז ס'ווערט גאר מערער, איז ברוב לבבי לאמר שלום יהיה לי כי בשרירות לבי אלך, וועט גיין וואס ס'ווילט זיך אים וועט ער טון, למען שפותה רבה עס וועט גאר זיין בעסער, למען שפותה רבה עס וועט מוסיף זיין, ווי קען זיין אזא זאך אז מען גייט בדרך ה בדרך הרע איז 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 ווערט מערער, ווי אזוי ווי אזוי ווי אזוי פארשטייט מען דאס? דאס גייט ער ערשט רעדן דעם מאמר און דעם קומענדיגן מאמר. ביז מאמר ביז אנהייב ביז מאמר י' אויכעט מאמר י' אויכעט יא מאמר י' אויכעט. זייער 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 בולט דא אז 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 ער רעדט יסודים דברים כלליים וואס דאס כללים כללים אין די יסודות פון אידישקייט בכלל. אידישקייט, די הנהגה פון אייבערשטן, עניינים כלליים מיט די הנהגה פון אייבערשטן, גייט ער ערשט מסביר זיין. והנה ידוע, הענין הוא, והנה ידוע, שיניקת החיצונים על ב' אופנים, או שמקבלים מבחינת אחוריים וחיצוניות, דהיינו בחינת ריבוי הצמצומים בבחינת חיצוניות הכלים דמלכות, ואופן הב' הוא שמקבלים בחינת המקיף עליון, וגם כן בחינת אחוריים וחיצוניות המקיף. ער זאגט אזוי, איר ווייסט איבער דעם ענין האט איר אמאל געהערט? ס'איז דא צוויי אופנים פון די קליפות נעמען נעמען יניקה. קליפות איז דאך אנטקעגן דעם אייבערשטן. ווי קען ער נעמען קליפות יניקה? איז אדער חיצוניות, חיצוניות אחוריים וואס ער רופט, אחוריים איז פארגייט דאס, ס'איז נישט, ס'איז נישט, מ'פארגעסט וואס איז די נקודה, במילא פון די בחינה קען ער זיי אויכעט נעמען, ווייל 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 מ'פארגעסט, מ'פארגעסט כאילו. מ'פארגעסט כאילו אינמיטן א שיעור, אנטשולדיגט. מ'פארגעסט כאילו, כאילו מ'פארגעסט וואס איז די, וואס איז די חיצוניות פארגעסט מען כאילו פון די מטרה. פארגעסט כאילו. ווילט הערן א דוגמא אויף חיצוניות, ווילט הערן א דוגמא אויף חיצוניות ווי מ'פארגעסט, וועל איך געבן א דוגמא. מאכן א שהכל פריערט. ס'איז אדער ס'איז א מעשה שהיה, אדער ס'איז א מעשה שיהיה, אדער ס'איז א מעשה שהווה, אז א איד האט א שטוב מיט קינדער קען ער נאר גאנגען פרייטאג האט ער געזאגט האט ער זיך אליין אליין געזאגט אין שטוב אז ער וויל ער וויל ארויסהעלפן, איז ער איז ער גייט ער קויפן אין קלייט גייט ער קויפן און בעט די פרוי זאל געבן א רשימה פון פון וואס מען דארף האבן, ער וויל העלפן, ער וויל ער וויל ער וויל ס'זאל זיין רואיג אין שטוב, ס'זאל זיין שיין, איז גיט אים גיט אים די ווייב א רשימה און ער גייט אין קלייט און קומט צו גיין אין שטוב און ברענגט די אלע זאכן, און נאכדעם זאגט אים די ווייב, אוי איך האב פארגעסן, איך האב פארגעסן, איך האב עפעס פארגעסן דארט. הייבט אן צו שרייען, האט ער דיר געזאגט פריערט אז איך גיי און איך און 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 ער שרייט און ער צושטערט דעם גאנצן שבת, דעם גאנצן פרייטאג זיכער און אפשר דעם שבת אויך. איצט לאמיר זיך אריינטראכטן, אינגאנצן וואס ער איז געגאנגען קויפן איז געווען ווייל ער וויל העלפן, ער וויל מאכן א בעסערע א בעסערע מצב רוח, איז וואס געשענט? אדער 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 ער דארף גיין נאכאמאל, אדער ער וועט נישט גיין נאכאמאל, אבער ווי קומט דער שרייען? וואס שרייט ער? איך בין געגאנגען, פארוואס האסטו נישט פארוואס האסטו נישט געזאגט יעמאלט? ווי אזוי, ס'שטימט נישט מיט, ס'איז נישט לשיטתו. ס'איז נישט לשיטתו, ס'איז נאר לשיטתו. לשיטתו אז דו ווילסט ס'זאל זיין רואיג אין שטוב, וואס שרייסטו? ווי געשענט דאס פארט? ווייל בשעת ער גייט קויפן האט ער שוין פארגעסן פון די נקודה. ער האט פארגעסן פון די פנימיות פארוואס איז ער געגאנגען בכלל קויפן. ער ער האט שוין ער ביי אים איז שוין געווארן דער קויפן אליין א מטרה, אליין א תכלית, און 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 מצד דעם איז איז אז ס'שטימט נישט מיט די כללים פון קויפן, שרייט ער אנעט. אבער ס'שטימט אבער אבער מיט מיט דעם יסוד וואס דו ביסט געגאנגען קויפן שטימט דאך עס יא. אבער פון די פנימיות האט ער שוין פארגעסן, ער געדענקט נאר די חיצוניות. אוי, איך דארף געבן נאך א דוגמא, עס האט מיר דערציילט איינער עליו השלום ווען ער לעבט שוין נישט, ער נעבעך איז געווען א א א היסטאריע פון זיין שטוב איז געווען זייער א שווערע, די עלטערן האבן זיך גע'גט און און די מאמע איז האט נישט געקענט די מאמע, קיצור ער איז געקומען צו פארן ספעציעל אין חוץ לארץ זען די מאמע, נו איז ער אסאך יארן נישט געטראפן זיך, איז ער געקומען אין שטוב און און איז איז זעט ער אז ס'דא א שיינער צימער א סאלאן א צימער וואס איז דארטן שיין, זאגט זי אים אז דאס איז דער שיינער צימער אירער, אבער זי לאזט נישט אריין דארטן קיינעם ווייל זי וויל אז ס'זאל בלייבן שיין, ס'זאל בלייבן ריין. לאזט זי נישט אריין קיינעם. דעם זון לאזט זי אויך נישט אריין. אזוי צו אזוי צו. איצט וועגן וואס דארפסטו עס זאל זיין א ריינער צימער? וואס וואס דארפסטו? דו ווילסט אז א מענטש אריינקומען זאל ער האבן א ריינעם צימער. אז מ'לאזט נישט אריין קיין מענטשן דארטן, וואס האסטו פון דעם ריינעם צימער? נאר נאר אז ס'גייט צו חיצוניות פארגעסט מען וואס איז די פנימיות. איר זאלט וויסן דער משל איז א אינגאנצן לעבן איז א ס'איז דא דא אין ארץ ישראל איז דא אין צבא איז דא פרסים מ'גיט חיילים גייען דארט גיט מען זיי אזוי מיט דעם האלט מען זיי מ'גיט זיי מ'גיט זיי פרסים מ'גיט זיי איינע פון די פרסים וואס מ'גיט הייסט עס אזוי אין צבא, דביקות במטרה, ער איז דבוק אין די מטרה, ער קומט מיט א געוויסע מטרה, און ס'פאראן אמאל וואס מען איז נישט דבוק אין די מטרה, מען פארגייט, מען גייט מיט די מטרה אבער מען פארגייט פון די מטרה, איז דא געוויסע זאכן וואס אז מען טוט און דאס ווייזט אז ס'איז דבוק במטרה, וואס איז נישט דבוק במטרה? אז ער פארגייט אויף חיצוניות. איז כביכול למעלה איז ער, דער שורש פון דעם ענין איז למעלה. אז אויב דער אייבישטער האט איינגעשטעלט אז ס'זאל זיין א ענין פון קליפות, דער גדר פון קליפה איז חיצונים. חיצונים איז דער טייטש אז ס'איז נישט לויט די ס'איז נישט לויט ס'איז צוליב א אנדערע ס'איז צוליב א געוויסע חשבון אז ס'זאל זיין בחירה וכדומה, אבער מ'גיט נישט מיט קיין מיט קיין פנימיות, מ'וויל נישט די זאך אליין, מ'וויל ס'איז פונקט ווי איינער צאלט נו ביי אונז הייסט דאס טעקס, ווי הייסט דאס? אז מען צאלט טעקס, וויל מען צו מען וויל נישט, מען וויל געבן די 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 טעקס, מען וויל נישט, אבער אבער מען גיט, פארוואס גיט מען? אז מען גיט א סימן אז מען וויל, נאר דאס איז א דאס איז א וועלן פון חיצוניות, נישט קיין פנימיות. איך געב די טעקס, מילא איך קען שפעטער נאך אזעלכע סארט זאכן. איז די קליפות קריגן פון חיצוניות. די חיצוניות איז דא אין צוויי אופנים, ווי ווי קוקט קריגט מען פון חיצוניות? פנימיות איז דאך אנטקעגן, ווי קריגט מען פון חיצוניות? אדער אז ס'גייט אראפ זייער נידעריג ווערט נשכח די פנימיות, אדער ער קומט צו גיין צו ער קומט צו גיין צו זייער א הויכער ארט וואס דארטן איז נישטא אזוי קיין דקדוק, מצד די הויכקייט איז נישטא קיין דקדוק, קען מען אויכעט נעמען פון די חיצוניות, עס רופט זיך חיצוניות המקיף, אדער פון חיצוניות וואס איז גאר נידעריג, אדער פון חיצוניות וואס איז גאר הויך, דאס די צוויי אופנים. דאס דער ענין איבער קיינמאל נישט געהערט זאג איך אייך עס איז דא אין אסאך פלעצער אין חסידות וועגן דעם, און איינע פון די ערטער וואס איז דא איז אויסגעטייטשט דער מאמר חזל וואס עס שטייט חרב פיפיות בידם, שטייט אז כל הקורא קרישמע, כל הקורא קרישמע איז א חרב פיפיות בידם, שטייט אין חזל, א גמרא אין ברכות דאכט זיך, חרב פיפיות חרב של שתי פיות, איז א חרב וואס מען קען וואס מען קען שניידן פון ביידע זייטן, מען קען הרג'נען פון ביידע זייטן, אזוי שטייט אין גמרא. וואס איז דאס די שתי פיות? רעדט מען דעם ענין. אז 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 דער דער קורא קרישמע איז אנטקעגן די קליפות, דערפאר שטייט אז פארן שלאף דארף מען ליינען קרישמע, קרישמע איז א שמירה אויף די קליפות, אזוי ווי ס'איז דא צוויי סארטן קליפות, ס'איז דא קליפות וואס איז וואס איז גאר הויך, ס'איז דא קליפות וואס איז גאר וואס איז גאר נידעריג, איז פון די ביידע פון די ביידע ערטער דארף מען שניידן. דער ענין פון המן וואס המן האט געזאגט יעשו עץ גבוה חמישים אמה, שטייט אין תורה אור אז דאס איז דער זעלבער ענין. ער האט געוואלט צוקומען גאר צו א הויכע מקיף, ווייל דארט איז נישטא קיין דקדוק. יא. דאס איז דאס איז וואס ער זאגט דא. אז ער רעדט נאכאמאל אינגעדיג מזה. דער ידוע שנקצה החיצונים על ב' אופנים, או שמקבלים בחינת אחוריים וחיצוניות דהיינו מריב בחינת ריבוי צמצומים, בבחינת חיצוניות הקלים דמלכות, באופן הב' הוא שמקבלים בבחינת המקיף עליון, הוא גם כן בחינת אחוריים וחיצוניות המקיף, אבער ס'איז גאר א הויכע פלאץ, והענין הוא, הנה אמרו עשרה דורות מאדם עד נח, ומנח עד אברהם, להודיע כמה ארך אפיים לפניו, שכל הדורות היו מכעיסין ובאין, און און ס'איז געווען פון אייבערשטן, דעסוועגן דער אייבערשטער מצד ארך אפיים האט ער האט ער געהאלטן די דורות. היינו, דער פשט פון דעם, שכל הדורות האלו קיבלו מבחינת ארך אפיים. זיי האבן מקבל געווען פון די מדריגה. כמו שאמרו רז"ל, בכלל זאלט איר וויסן על פי חסידות, על פי קבלה איז דער פשט אזוי, אלע מידות אז ס'שטייט אז דאס איז די חילוק פון מידות ביי א מענטשן און מידות כביכול למעלה. למטה ביי א מענטשן איז די מידה דאס איז דער רצון, אבער די השפעה בפועל קריגט מען פון א צווייטן, למשל אז איינער האט א מידת החסד גייט ער געבן יענעם עסן, עסן איז ברויט מיט אנדערע זאכן דאס קומט פון א צווייטן ארט, דאס קומט נישט פון די מידה אליין, מצד די מידה גייט ער גייט ער טון די זאכן, אבער ס'איז נישט קיין ס'איז נישט קיין המשך פון די מידה אליין, מה שאין כן מה שאין כן ביים אייבערשטן איז אז מען זאגט אז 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 למשל די זאך קומט צוליב מידת החסד, איז דער פשט פון דעם אז מידת החסד ווערט נמשך למטה און פון דעם ווערט אט די בריאה. מכלכל חיים בחסד איז דער טייטש אז חיים קומט פון חסד. איז אז איך זאג אז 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 להודיע כמה ארך אפיים לפניו אז אז דער אייבערשטער האט זיי געהאלטן איז דער פשט אז אז די כלי די די דורות האבן געלעבט פון ארך אפיים, פון די מידה וואס הייסט ארך אפיים. וכמו שאמרו רז"ל, מאי דכתיב ארך אפיים? ארך אף מיבעי ליה, פארוואס שטייט ארך אפיים? אלא ארך אפיים לצדיקים, ארך אפיים לרשעים. ופירש רש"י, אפיים משמע פנים בין שוחקות בין זעומות. דאס איז צוויי, אפיים שוחקות מאריך, מאריך ומאחר, ומאחר, ווי מאכט דאס? מאריך ומאחר, אה. אז ער גיט די צדיקים לעתיד לבוא, מאריך ומאחר לצדיקים לעתיד לבוא. ואפיים זעומות, מאריך לרשעים ומאחר פורענותם לעולם הבא. מצד ארך אפיים איז ער מאחר. וואס איז ער מאחר? איז ביי צדיקים איז ער מאחר די טוב און ער גיט עס שפעטער. און ביי רשעים איז ער מאחר די פורעניות. איז דאס הייסט אז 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 ארך איז פון לשון מאריך, ער פירט עס אוועק ווייטער. על כל פנים איז סיי פון צדיקים, וואו שטייט דא? וואס איז דער ענין וואס וואס צדיקים איז דער קומט פון די זעלבע מידה, וואס וואס איז דער פירוש פון דעם? והענין הוא, הנה ידוע דאור אין סוף הוא קדוש ומובדל מעולמות שאינו בערך העולמות כלל, ולכן אני הוויה לא שניתי, שלא יהיה שום שינוי בין קודם הבריאה לאחר הבריאה, מפני שאינו תופס מקום כלל. וזהו גם כן מה שכתוב אם חטאת מה תפעל בו, ורבו פשעיך מה תעשה לו, אם צדקת מה תתן לו, או מה מידך יקח. וכל זה הוא מפני שמעשה התחתונים אינם תופסים מקום כלל. אלץ קומט פון דעם אז אז באמת איז די מעשה תחתונים נישט תופס מקום ביים אייבערשטן. וכמאמר רז"ל במדרש רבה, הקל תמים דרכו, אמרת השם צרופה, מגן הוא לכל החוסים בו, אם דרכיו תמימים הוא, על אחת כמה וכמה. רב אמר, לא ניתנו המצוות אלא לצער בן את הבריות, וכי מה אכפת לי לקדוש ברוך הוא למי ששוחט מן הצוואר או מי ששוחט מן העורף, הוי לא ניתנו המצוות אלא לצער בן את הבריות, אבל לגבי אור אין סוף אינו ענין נוגע כלל. וואס הייסט דאס? אז באמת איז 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 מצד דעם אייבערשטן איז אמרת השם צרופה מגן הוא לכל החוסים. וואס האט ער געמאכט א סדר פון פון מצוות? דאס איז צו לצרף את הבריות. אבל לגבי אור אין סוף אינו ענין נוגע כלל. ומה שכתוב ועבדתם את הוי' אלוקיכם ולא תבואו למקום אחר על פסוק זה דעבודה היא צורך גבוה, איר זענט באקאנט אין דעם לשון עבודה צורך גבוה? איר זענט באקאנט אין דעם לשון? אין של"ה איז דאס איינער פון די פון די יסודות פון אידישקייט, איר ווייסט, דער של"ה האט אוועקגעשטעלט דעם ספר השל"ה, ס'איז באקאנט מער די חלקים וואס ער שרייבט וועגן יום טובים, אבער באמיתו של דבר האט דער של"ה אוועקגעשטעלט דער יסוד פון דעם ספר איז עשרה מאמרות, ס'איז 10 יסודות אין 10 דברים יסודיים אין אידישקייט וואס דער של"ה רעדט, איז איינע פון די זאכן איז עבודה צורך גבוה, דעם ענין אז דער גאנצער ענין פון עבודה איז נוגע למעלה, ס'איז נוגע למעלה, כביכול דער אייבישטער, כביכול ווי דער לשון איז, מוסיף כח בפמליא של מעלה, איז דא שטייט אז ס'איז נאר לצרף את הבריות, און מצד דעם אייבערשטן איז אם חטאת מה תתן לו, ורבו פשעיך מה תעשה לו, און דער גאנצער ענין איז נאר צוליב אונז, און מיטאמאל שטייט דא אז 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 אין דעם אין דעם ענין אז עבודה צורך גבוה, אז עבודה דארף יא זיין צורך, דאס איז דער פשט ועבדתם את הוי' אלוקיכם, ס'איז אזוי ווי א עבד מיט א אדון, וואס איז די מטרה פון א עבד? אז ער איז מוסיף, מוסיף ביים אדון, דער אדון דארף זיך פארשידענע זאכן און ער איז אים מוסיף, דעמאלט הייסט עס ועבדתם. ווי שטימט דאס? מיינט אויף דעם זאגט ער, אה? וואס מיינט לצער בן את הבריות? וואס זאגסטו? וואס מיינט לצער בן את הבריות? מאכן מאכן ריין די מענטשן. לצרף איז לשון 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 זיכוך. איז ווי שטימט דאס? דא שטייט אז דאס איז פאר די מענטשן און דא שטייט אז דאס איז פאר דעם אייבערשטן. ענטפערט ער, זהו בסדר ההשתלשלות, והיינו בעשר ספירות דאצילות דראשיתן היא חכמה, שם נוגע עבודת התחתונים, כמו שכתוב במקום אחר, כמו שהתבאר בסמוך. אבל באור אין סוף שלמעלה מסדר השתלשלות, אינם תופסים מקום מעשה התחתונים. וזהו שאמרו במשנה להודיע כמה ערך הבאים לפניו, שכל הדורות היו מכעיסין ובאין, שאף על פי שהיו מכעיסין, מכל מקום נמשך להם השפעת החיות מבחינת ערך אפיים, שהיא בחינת אור אין סוף שלמעלה מסדר השתלשלות. ערך איז דאך איז דאך איז דאך ווייזט דאך אויף א אויף א אויף א אויף א רוממות, ס'איז א רוממות אז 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 ער ווערט נישט כביכול ער ווערט נישט אין כעס אפילו מען איז אים מכעיס. לפי ששם אינו נוגע מעשה התחתונים ויכולים הכל לקבל. וזהו שאמרו רז"ל, אמר רבי יהושע בן לוי, הני כ"ו הודו כנגד מי, דאס וואס איז דא 26 מאל הודו כנגד מי, זאגט ער כנגד כ"ו דורות שברא הקדוש ברוך הוא בעולמו ולא נתן להם תורה וזן אותם בחסדו. וואס הייסט דאס? אז ס'איז דא תורה גיט דער אייבישטער דעם שפע בדין, ושנית והיה אם שמוע, והיה אם שמוע, תשמעו מצותי, ונתתי בטח ארצכם. אבער די כ"ו דורות וואס איז געווען פאר מתן תורה, ס'איז נישט געווען קיין תורה, פארוואס פארוואס האט דער אייבישטער זיי געגעבן? נאר וזן אותם בחסדו, היינו שאף על פי שהיו עובדי עבודה זרה כמו דורו של אנוש, היו ניזונים בחסדו של הקדוש ברוך הוא, היינו בחינת רב חסד דאריך אנפין, יענער חסד איז א חסד אן הגבלות, דער חסד וואס דער אייבישטער גיט לעוברי רצונו, דאס איז נישט דער חסד פון מיט פון די עשר ספירות, דאס איז דער חסד פון אריך אנפין, אריך אנפין דאס איז אין כתר, דאס איז חסד בלתי מוגבל, אזוי ווי ס'שטייט אוצר חינם, דאס איז די זעלבע מקור פון אוצר חינם, משה רבינו האט געזען אז ס'איז דא איינער א גרויסער אוצר, און דאס איז אוצר חינם, האט דער אייבערשטער געפרעגט וואס איז דאס דער אוצר, זאגט ער דעם אוצר גיט מען בחינם, ס'איז דא אוצרות וואס איז נישט בחינם, דער אוצר גיט מען בחינם. וואס הייסט דאס אז ס'איז דא א אוצר וואס דארטן רעכנט מען זיך רעכנט מען נישט קיינע חשבונות, דאס איז די דאס איז די מידה פון ארך אפיים. וזהו ולא נתן להם התורה וזן אותם בחסדו, דעל פי התורה אינה מגיע להם ההשפעה, דאורייתא מחכמה נפקת ובחכמה יש הגבלה, להיות נמשך החסד דווקא באופן כזה ולא באופן אחר, והיינו כאשר עושה רצונו של מקום, תומשך לו השפעת החסד, ובאופן אחר לא תמשך. אבל אותם כ"ו דורות, אף שהיו עוברי רצונו, נמשכה להם ההשפעה שלא על פי התורה כי מחסדו של הקדוש ברוך הוא, וואס איז די מדריגה פון חסד? בחינת רב חסד. די מדריגה פון רב חסד, דארטן איז מען נישט מקפיד. איר ווייסט אז ס'איז דא, ס'איז דא אזא זאך, ליידער די קינדער וואס, וואס, נו, היינט דארף מען דאך האבן גרויס רחמי שמים מיט די קינדער, מיט די חינוך פון די קינדער. מסתמא איז ביי אייך אין מאנסי איז זיכער דא, אה? אה, מען דארף דארטן אויך ישועות, אה? איז איינע פון די זאכן וואס וואס מען זעט אז די קינדער זענען מלא טענות אויף די עלטערן, פארוואס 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 די עלטערן גיבן זיי נישט וואס זיי בעטן פון זיי, און ס'קומט צו גיין איינער פון א צד און זאגט פארוואס ווילסטו ער זאל דיר געבן דער טאטע, דו מאכסט אים אן עגמת נפש, דו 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 און ס'בא די קינדער זענען זיי זאגן אז דער טאטע דער טאטע זיי זענען נישט מקבל דעם תירוץ. ווייסט, ווייסט אז ס'איז אזוי? וואס ווער גערעכט, דער טאטע צו דער קינד? איז דער קינד איז אין מידה מסוימת איז דער קינד גערעכט, וואס טענה'ט דער קינד, וואס איז די הרגשה? ביסטו א טאטע? דארפסטו האבן, דארפסט, דארפסט, דארפסטו מיר געבן אפילו איך, אפילו, אפילו איך רעג דיר אויף. יא. די הרגשה האט דער קינד האט טאקע אזא הרגשה, במילא איז ער מחליט אז דער טאטע איז נישט קיין ריכטיגער טאטע. ער פירט זיך נישט ווי קיין טאטע. שוין, ער פירט זיך נישט ווי קיין טאטע און ער ווערט אין כעס אויף אים, ווערט שוין א. איך האב געהערט א מעשה, ס'איז א מעשה, ס'איז נישט קיין, נישט קיין, ס'איז נישט קיין משל, ס'איז א מעשה. פון א קינד, אזא קינד וואס, וואס, און ער איז נתרחק געווארן אינגאנצן, און געהאלטן אין איין שרייען אז דער טאטע זיינער איז א שונא, און במילא האט ער אים, האט ער אים פיינט צוליב דעם, און ער וויל אים, ער וויל אים, ווען ער האט געהערט אז מען ברענגט צו א פסיכאלאג, און האט געשריגן ביים פסיכאלאג אז דער טאטע איז א שונא, און ער וויל קיין זאך נישט וויסן, און האט געזאגט דעם פסיכאלאג, ווען ער וואלט געהאט א אפשרות וואלט ער געהארגעט זיין טאטע, אזוי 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 אזוי. וויפיל דער פסיכאלאג האט פרובירט אים צו זאגן אז דער טאטע האט אים האט אים ליב און ער נישט געהאלפן. איינמאל דער פסיכאלאג אים דערציילט א מעשה אז ס'קומט צו אים א ידיעה אז דער טאטע אז דער טאטע האט געקראגן א א עקסידענט עקסידענט און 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 לא עלינו ער ליגט אין שפיטאל זייער קראנק, די קינד האט עס געהערט, א בחור, איך רעד א בחור א 17 18 16 17 18 פון דעם גיל, האט ער געזאגט א וואו איז ער, וואו איז דער שפיטאל, זאגט ער ס'איז דארט און דארט און דארט, ס'איז ווייט, און ס'איז א שווערע מצב, זאגט דער בחור דעם פסיכאלאג, איך וואלט געוואלט אים באזוכן, דער פסיכאלאג הייבט אים אן צו זאגן אז דאס איז עס איז זייער זייער שוואכע פראצענט אז ער וועט קענען צוקומען צו אים, ווייל עס איז זייער ווייט און מ'דארף נעמען א מאשין, און נאכדעם איז דער מצב זיינער זייער א שווערער, און עס קוקט אויס אז ביז מען וועט קומען דארטן וועט נישט זיין וועמען צו וועמען צו באטרעפן בכלל, וועט שוין נישט וועט שוין זיין נאך די נאך די נאך די גסיסה אויכעט, נישט נאר נאך די. ס'איז שוין, ס'איז שוין נישט זיין, און ער בעט זיך, דער בחור בעט זיך אז ער, אויב ס'איז דא א פראצענט וואס קען זיין אז ער וועט, אז ער וועט אנהויבן צו קומען, ער וויל זען דעם טאטן איידער איידער ער שטארבט, ער האט זיך געבעטן ממש. און ער, און דער דאקטער זאגט אים אז ס'איז נישט כדאי, און ער, דער, דער פסיכאלאג, יא. און ער בעט זיך ווייטער, און ער האט זיך אזויפיל געבעטן, זאגט ער, איך פארשטיי נישט, וואס, וואס ווילסטו זען דעם טאטן? האסט דאך געזאגט אז ווען דו ווען דו האסט ווען דו קענסט וואלסטו אים געהארגעט, וואס ארט דיר אז א צווייטער האט אים געהארגעט? דאס האט אים געגעבן א א א באמבע אין הארצן, יא, דערנאך האט ער אים דערציילט אז די גאנצע מעשה איז נישט ריכטיג, דער טאטע לעבט, ער איז נישטא קיין עקסידענט, ס'איז אלץ גארנישט, האט עס אלץ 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 געוואלט אים ווייזן אז טיף טיף אין הארצן האט ער אהבה צום טאטן, ממילא איז טיף טיף צום הארץ האט דער טאטע אהבה צו אים. איצטער וואס וואס טוט זיך טאקע באמת דא? וואס געשען דא? בפנימיות זאלט איר וויסן, דאס דאס איז וואס עס שטייט, בפנימיות איז איז טאקע נישטא, איז א א קינד מיט א טאטן, אפילו אז דער טאטע איז איז אין כעס אויפן קינד, און דער טאטע און דער קינד איז אין כעס אויפן טאטן, די פנימיות פון א טאטן מיט א קינד בלייבט אלעמאל בשלימות. ס'איז מער נישט אין די אין די חיצוניות, אין די מקיפים. אין די מקיפים קען געשען אז מ'קען זיך איינרעדן פארשידענע פארשידענע זאכן וואס מ'רעדט זיך איין אז ער איז א שונא וכדומה. בשעת ס'קומט צו גיין א געוויסער מצב, אזוי ווי אז מ'זאגט אים אז די טאטע גייט אוועק, ווערט נתעורר דער חלק הפנימי. אז ווערט נתעורר די חלק הפנימי, איז ווערט אינגאנצן פארגעסן פון די גאנצע מעשה. ווערט פארגעסן פון די גאנצע מעשה. און דערפאר איז אין די מקיפים וואס ס'שטייט אז כביכול גאר הויך איז אינגאנצן א אנדער זאך, נאר וואס דארטן איז גופא איז פארהאן די חיצוניות המקיף, פנימיות המקיף, אבער די גאנצע וואס מיר געבן די משל פון די מעשה ארויסהאבן אז ביי א מענטשן איז דא פארשידענע אפטיילונגען, ס'איז דא די חיצוניות, ס'איז דא די פנימיות, ס'איז דא פנימיות לפנימיות, כביכול למעלה איז זיך, כביכול למעלה איז דא איז דא אזא ענין, ס'איז דא השתלשלות, ס'איז דא למעלה מהשתלשלות, און ס'איז דא די כביכול ווי דער אייבישטער זאגט אהבתי אתכם אמר השם, דאס איז אין חסידות שטייט אז דאס די נקודה ווערט נתעורר יום כיפור, יום כיפור שטייט אז דער אייבישטער האט געמאכט א טאג כי ביום הזה יכפר, איין טאג אין יאר איז דער אייבישטער מכפר, וואס איז דאס א מין סארט זאך איז דאס? און פריערט איז ער געווען די לשון הרמב"ם איז אמש היה מרוחק, אין איין טאג ווערט ער נאנט, וואס איז דא געשען? שטייט אין חסידות אז יום כיפור ווערט נתגלה די פנימיות'דיגע אהבה וואס איז דא פון א אידן צום אייבערשטן, במילא יעמאלט איז די אלע חטאים פארנעמט נישט קיין פלאץ, ווייל על כל פשעים תכסה אהבה, דאס איז דער יסוד פון יום כיפור. האט דער אייבישטער קובע געווען אז איין טאג אין יאר דער אייבישטער איז מגלה די פנימיות האהבה, די פנימיות איז שטענדיג דא, אבער בהתגלות איז דא די חיצוניות און די פנימיות איז בפנימיות, איין מאל א יאר ווערט נתגלה די פנימיות במילא ווערט נתכפר די עבירות. דאס אלעס. שטייט אין חסידות א אינטערעסאנטע זאך, אז מען זעט א מענטש וואס ער האט א שמחה, איז זיין הנהגה מיט די מענטשן בייט זיך. קען זיין אז ער איז געווען אלעמאל שטרענג מיט מענטשן, ער איז געווען, און ביי א שמחה איז ער בשמחה און ער מקרב מענטשן, און ער נעמט אויף עס זייער שיין, און ס'קען זיין פארקערט אויכעט, אז א מענטש איז ער פירט זיך אלעמאל אזוי גאנץ פיין, און ס'קומט צו גיין צו א שמחה איז מאכט ער א שמחה בדקדוק, נאר און מ'לאדנט איין נאר א מספר מענטשן, נישט קיין סאך מענטשן, אבי נישט מ'זאל קומען, און שטייט אין א מאמר, כ'זעה א מאמר פון רבי'ן רש"ב, אז שמחה איז א זמן וואס ס'ווערט נתגלה די פנימיות. איצט אז ס'ווערט נתגלה די פנימיות איז אמאל דא איינער וואס די חיצוניות איז א שלעכטע און די פנימיות איז א גוטע, און ס'איז דא איינער וואס איז פארקערט, וואס די חיצוניות איז בעסער ווי די פנימיות. דאס איז אזוי א מאמר פון רבי'ן רש"ב. ווייל בזמן השמחה ווערט נתגלה די פנימיות. איז כביכול אז מען מעסט א מענטשן איז דא ווענדט זיך אוואו. דאס איז וואס ער זאגט ועבדתם את הוי' אלוקיכם אז ס'איז מוסיף צורך גבוה, דאס איז אין סדר השתלשלות. אבער למעלה מסדר השתלשלות דארט איז נישטא קיין עבודה צורך גבוה, און דארטן קען זיין אז רשעים נעמען יניקה און נאר וואס איז פון חיצוניות המקיף? ס'איז פון מקיף אבער פון חיצוניות המקיף. אבער פון מקיפים קענען זיי נעמען. צווישן כלל ישראל מיט אומות העולם איז יא דא א הבדל דארטן אין יענע? אה? צווישן כלל ישראל מיט אומות העולם איז יא דא א הבדל אין למעלה מסדר השתלשלות? וואס? כ'פרעג צווישן כלל ישראל מיט אומות העולם. כלל ישראל וואס? צווישן א איד און א גוי איז יא דא א הבדל אין למעלה מסדר השתלשלות? איך פארפעל א ווארט. פרעגט צו די כלל ישראל איז יא חשוב'ער ווי אומות העולם למעלה מסדר השתלשלות, האט יא א הבדל. די הנהגה פון כלל ישראל איז דווקא, דאס גייט דער רש"ש מסביר זיין, אז די הנהגה מיט כלל ישראל האט דער אייבישטער איינגעשטעלט א תורה, נאכדעם דער אייבישטער האט געגעבן א תורה, האט ער איינגעשטעלט אז ס'זאל זיין על פי תורה. און ס'איז דא זמנים וואס מ'איז מעורר תשובה, נאך אזעלכע זאכן, אבער דער נארמאלער סדר איז דא א סדר פון תורה, באלד זאגן שפעטער. אז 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 דא תורה איז על פי חכמה, און ס'איז דא, ס'רופט זיך אן אין זוהר מתקלא, מתקלא דאס איז א מתקלא דאס איז אין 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 דאס איז א א וואג וואס מען מעסט יעדע זאך, דאס איז דער דאס איז דער נארמאלער סדר פון על פי תורה. איז איז מיט אידן, דאס איז דער אריכות דא וואס ער גייט זאגן דא, אז אידן האט דער אייבישטער געגעבן א תורה, און דער אייבישטער האט געגעבן א תורה האט דער אייבישטער כביכול איינגעשטעלט אז ס'זאל זיין א סדר, און ס'דארף גיין על פי חכמה, און ס'דארף גיין, דער לשון איז אין פתח אליהו, הנהגה בהון עלמין, און ווי צדק ומשפט כפי עובדיהם דבני נשא, אז דער אייבישטער פירט זיך מיט א מענטשן ווי ער פירט זיך, מיט א סדר, להבדיל די גוים ווי זיי קריגן פון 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 אן חשבונות. דאס איז די גאנצע נקודה פון די מאמר וואס ער גייט רעדן, אז אז ער זאגט שלום יהיה לי כי בשרירות לבי אלך, למען שפותי רעות עצמי, האט אנהייבן צו נעמען אנשטאט צו נעמען פון דעם סדר וואס עס גייט אלץ על פי חכמה, וועט ער נעמען פון די העכערע מדריגות און דארטן וועט ער צוקומען צו דעם זיין, צום זיין, ער וועט האבן א גוטן עולם הזה, דאס איז וואס ער רעדט, דאס איז וואס ער גייט דא זאגן. און אויף דעם איז דער אויספיר אז מיט אידן גייט נישט אזא סדר, דאס איז זיין דער אויספיר. אין עבודת ישראל פון קאזשניצער מגיד שטייט אז ראש השנה דאס איז די מלחמה צווישן די אידן מיט אומות העולם וואס צו די השפעה זאל זיין פון די בחינה וואס אז ס'איז נישט דא קיין חילוק צווישן קיינעם אזוי אזוי אז די אז די ראשונים די די אומות העולם ווילן אז ס'זאל זיין אן חשבונות און אידן ווילן אז ס'זאל זיין על פי תורה. אוואו שטייט דאס אוואו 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 שטייט? עבודת ישראל. יא אבער איך פארשטיי אבער אוואו אוואו עבודת ישראל אוואו? פרשת פון די פרשת פון ראש השנה. הלא אח עשו ליעקב. אה? הלא אח עשו ליעקב. יא, הלא אח עשו ליעקב, יא. על פי האמת דארף טאקע די טאטע, די טאטע דארף טאקע. אה? על פי האמת די טאטע דארף טאקע געבן פאר די קינד וואס ער וויל. נאכאמאל? די טאטע וואס האט א קינד נעבעך א בחור וואס איז מ'זאגט נתרחק געווארן, דארף ער אים טאקע געבן וואס ער וויל? זייער א שווערע שאלה, איך ווייס נישט איז דא איין תשובה, זאל נישט צוקומען צו אזעלכע שווערע שאלות, ס'איז זייער א שווערע שאלה. זייער א שווערע שאלה. בדרך כלל די קינדער אז מען גיט זיי נישט זאגן זיי דער טאטע האט זיי פיינט, איי פארוואס דאגה'ט ער פאר מיר איך זאל זיין דא זיין דא, ער דאגה'ט נישט פאר מיר, ער דאגה'ט ווייל ער וויל ער וויל אויסקוקן ביי שכנים אז ער האט גוטע קינדער, ער טראכט וועגן זיך, דאס איז דער פתגם וואס ליידער אין אין און ס'ווייזט אויס אז ס'האט עפעס וואס האט א שייכות מיטן אמת די דיין אויכעט. מיר האט געזאגט איינער, איינער פון די פון די פון די בחורים וואס דארף האבן א ישועה, אז ס'האט געזאגט איינער אז ער געגאנגען פריער איז ער געגאנגען א חסידישער לבוש, שווארצע זאקן, איז. האט ער געזאגט, נאך זיין ארואיגגיין נעבעך, האט אים געזאגט א חבר, דעם טאטנ'ס א חבר, האט אים געזאגט, דיין טאטן ארט מער ווען דו גייסט נישט מיט די זאקן מער וויפיל דו לייגסט נישט קיין תפילין. אזוי האט אים געזאגט זיין טאטנ'ס א חבר. פארשטייסט? איז און ס'איז אמת, א טאטע וויל טאקע נישט האבן די בזיונות פון די שכנים, ער וויל טאקע אז דער קינד זאל אויסקוקן שיין, ס'איז אמת, אבער מ'דארף אכטונג געבן ס'זאל זיך נישט, ס'זאל זיך, מ'זאל נישט פארגעסן, דאס הייסט חיצוניות, אט האסטו א דוגמא דא, דאס הייסט אז די חיצוניות פארנעמט א פלאץ מער ווי די פנימיות. פאראן דא א בעל תשובה, א באוואוסטער בעל תשובה אין ירושלים, ער הייסט אורי זוהר, איר געהערט אמאל פון אזא איינעם? הא? יא הא? ס'אנגעקומען ביז מאנסי. ער לעצטנס איז זיך מטפל מיט קינדער פון עלטערן וואס איז דא פראבלעמען, יא. ער זאגט שיעורים פאר די עלטערן, אפשר פאר די קינדער אויכעט, אפשר האב איך קען איינעם וואס ער גייט צו זיין די שיעורים פון דעם פון אים, וואס ער גיבט וואס ער גיבט די עלטערן. יא, איז. איז. איז ער האט מיר געזאגט איינער פון די עלטערן, א שכן ליידער וואס האט א זון וואס איי איי איז אז דער אור זרוע האט געזאגט אז זיי קומען אז עלטערן קומען זיי ווילן ארויסווארפן דעם קינד פון שטוב ווייל זיי זאגן אז זיך אפלערנען פון אים, די אנדערע קינדער זיך אפלערנען, זאגט ער אז ער האט חוקר געווען די זאך און ער ווייסט אז די אמת'ע סיבה איז נישט צוליב דעם, ער וויל ארויסווארפן אים פון שטוב ווייל ס'איז נישט בא'טעמ'ט פאר די שכנים וואס זיי זעען דאס. און ער זאגט, ער דערציילט א מעשה אז איינער א טאטע איז געקומען פרעגן אזא זאך הרב אלישיב, איר געהערט פון הרב אלישיב? פון א ליטווישער איד? האט ער געזאגט ס'איז טאקע א חשש אז ס'קען טאקע זיין אז אז ער זאל זיך אפלערנען, אבער דו וועסט ארויסווארפן די קינדער וואס זענען די גוטע קינדער זיי שיקן אין אנדערע פלעצער, דעם קינד זאלסטו לאזן אין שטוב. די גוטע קינדער זאלסטו פארשיקן, ס'איז כדי זאל זיך נישט אפלערנען פון דעם. און דאס הייסט אז ס'מישט זיך אריין חיצוניות דארף מען האבן גרויס זהירות אז מ'לערנט דאך מיט צוויי נפשות, א נפש אלוקית נפש הבהמית, יעדער איינער זוכט זיך זיינע, נפש הבהמית זוכט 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 באקוועמליכקייט, ער זוכט כבוד, ער זוכט ער זוכט ס'איז דא א נפש הבהמית פון א חרדי, ווייסט? נפש הבהמית פון א חרדי איז אז ער וויל אז מ'זאל זאגן אז ער האט פיינע קינדער, דאס הייסט עס איז נישט קיין גרויסע עבירה, אבער מ'דארף אכטונג געבן אז עס זאל נישט עס זאל נישט עס זאל נישט זיין במקום די פנימיות. דארף האבן גרויס רחמים, איך ווייס נישט צו ס'איז דא א. דאס איז זיכער אז איינע פון די עצות איז מגלה זיין מער אהבה צו די קינדער, צו די קינדער. דאס איז זיכער. און מער אויך מער מגלה זיין מער אהבה צו די קינדער בכלל איז א סגולה מ'זאל נישט צוקומען צו. מיט דער מעשה, כ'וועל דערציילן א מעשה, א מעשה וואס איך ווייס פון אינווייניג. מען רעדט וועגן דעם, דאס איז א, דאס איז דאך ליידער היינט א, כ'ווייס נישט ווי עס איז ביי אייך, אבער געווען די צייטן וואס מיט, וואס מיט, וואס, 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 די. די הקדמות פאר איידער ס'האט זיך געגרינדעט די מדינת ישראל פאר דעם איז געווען דער ענגלענדער דא, איר ווייסט, ס'איז געווען, איר ווייסט אז ס'איז געווען דא אין ארץ ישראל איז געווען דער דער ענגלענדער, איר ווייסט, דער דער אומה האנגלית. און מ'האט זיי ארויסגעווארפן, איז געווען די, ווער האט זיי ארויסגעווארפן, איז געווען די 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 ארץ ישראל'דיגע יונגע חברה, ווייסט איר, ס'איז געווען, ס'איז געווען, געווען עטליכע, ס'איז געווען אצ"ל, ס'איז געווען לח"י, ס'איז געווען הגנה, ס'איז געווען, זיי זענען געווען פון די, איז ביניהם איז אויך געווען פון די חרדים, וואס מ'איז געגאנגען אין די יונגווארג, די בלוט קאכט, האט מען געמאכט, נו, איז געווען, אין טבריה איז אויך געווען דער פראבלעם, אויך געווען אין אלע שטעטלעך, וואו ס'איז געווען פרומע אידן, איז קינדער זענען געגאנגען, אזוי 18 יאריגע, 19 יאריגע, זיי גייען נעבעך דארטן, ווי רבי יואל זאגט, בחורים וגם, ווייסט, רבי יואל, אזוי פירט ער זיך, ער זאגט, ס'איז געווען בחורים וגם. יא. איז שוין, איז דער איד וואס איך דערצייל אייך, איך האב געקענט דעם אידן, איך בין צום לעבן צו געזונט, איך בין א איידעם אין טבריה, האב איך געקענט דעם אידן, איך דערצייל אייך פון א אידן וואס איך קען, איך האב געקענט דעם אידן, איך האב געקענט די טאכטער זיינע. נישט איך האב געקענט פערזענליך, איך האב געקענט איר, זי האט געהאט א גרויסן האטעל, ווי אין טבריה איז דא אסאך פרומע אידן וואס האבן האטעלן, ווייל אידן קומען דאך דארטן אויף די בעדער, האבן זיי האטעלן, פרומע האטעלן וואס מען קען עסן מהדרין. זי האט געהאט א האטעל אין א שכנה מיט מיין שוויגער, איך ווייס ווער עס איז געווען. איז זי געווען פון די נעבעך וואס איז אויך געגאנגען דארטן ביינאכט, און מ'האט געארבעט צוזאמען אויף ארויסווארפן דעם ענגלענדער. נו, זי פלעגט אראפקומען 2 אזייגער נאכמיטאג, פלעגט זי נאך האלבע נאכט פלעגט זי אראפקומען אין שטוב שלאפן, נו, א מיידל צווישן בחורים, נו, מה יעשה הבן? איז דער טאטע געווען א זייער א קלוגער איד, א חסידישער איד, אבער א קלוגער, זייער א קלוגער. ער פלעגט אויפשטיין 2 אזייגער ביינאכט בשעת זי איז געקומען, און איך פלעג איר זאגן, מיין קינד, האסט דאך היינט נאכנישט געגעסן קיין וועטשערע. ביי אייך זאגט מען וועטשערע, מען זאגט דעם האסט נאכנישט געגעסן קיין סאפער, האסט נאכנישט געגעסן קיין. איז ער אויפגעשטאנען יענע יארן, ס'איז נישט געווען קיין גרויסע הרחבה אין די שטיבער, און האט ער געמאכט א איי, א געפרעגלטע איי, ווי רופט מען עס, חביתה רופט מען עס, ווי רופט מען עס ביי אייך? יא, און די געגעבן, און האט אנגעזאגט די אלע קינדער, אז געווען, איך זאל דערציילן וואס א משפחה דאס איז, ווער איז דארטן א איידעם געווען, ס'איז אלץ געווען יראים ושלמים, דער זון מיט די קינדער, די טעכטער, אז מ'זאל נישט זאגן קיין ווארט. ויהי היום איז די אנדערע חברה וואס דארטן זענען געווען, דארטן איז די עלטערן האבן זיך געפירט אנדערש מיט די קינדער. זיי האבן געשריגן אזוי, וואס גייסטו ביינאכט, און נאך אזעלכע זאכן. איינע פון די מאלן איז געווען א שבת נאכמיטאג, א זומערדיגער שבת, אזוי ווי איצט א זומערדיגער שבת, און די חברה דארטן האבן מחליט געווען אז ווי לאנג גייט מען ליידן פון די עלטערן וואס האלטן זיך אין איין מישן ביי אונז, זיי זאגן אונז א גאנצע צייט מוסר וואס מען טוט אזוי, מען טוט אזוי, מיר נעמען א דזשיפ הייסט עס דא, וואס מיינט עס ביי אייך? א אפענער אויטא וואס מען קען זען ווער ס'פארט, א דזשיפ, נו איר ווייסט וואס דאס איז א דזשיפ, ווי זאגט מען עס אין אמעריקע? א דזשיפ, אזוי זאגט מען. אוועקגעזעצט אויף א דזשיפ שבת נאכמיטאג מיט אריפארן קריית שמואל, דארטן דער פלאץ וואס זענען געוואוינט אלע חרדים, מיט אריפארן מיט דעם דזשיפ, און די עלטערן וועלן זען חילול שבת, און זיי אויפהערן צו מוטשען. האט די טאכטער געזאגט, איך קען נישט מאכן אזא עגמת נפש מיין טאטע. יעדן נאכט שטייט ער אויף 2 אזייגער און ער גרייט מיר צו וועטשערע, קען איך מאכן אזא עגמת נפש? איך קען נישט פארן. האבן די אלע חברים מיר געזאגט, ביסט איינע פון די זאכן וואס ארויסטרייבן דעם ענגלענדער דארף מען זיין. שטאלץ, שטאלץ, נישט זיין קיין מויק, נישט זיין קיין, נישט זיין קיין, קיין ווייכע הארץ, אזוי די די סארט ארבעט דארף מען, ביסט א מוג לב הייסט דאס, א מוג לב, ביסט א, ביסט א שמאטע, וואס ווערסטו נתפעל, מ'גייט און מ'ווייזט אז מ'איז. און זי האט געהאלטן אין איין זאגן איך קען נישט, איך קען נישט, איך קען נישט מאכן מיין טאטן קיין עגמת נפש, ער האט 2 אזייגער ביינאכט גיט ער מיר עסן, איך קען נישט. און זיי זענען אריבערגעפארן, און זי איז נישט געפארן, און עס איז געווען איז כבר דא א חבילה געווארן פון דעם, און זי האט איבערגעשטעלט א דורות ישרים מבורכים, זי איז א מחותנת'טע מיט איינע פון די גדולי הדור פון די ליטווישע. דער טאטע איז געווען א חסידישער איד, אבער די קינדער האט זי געשיקט א מחותנת'טע, זי איז אירע טאכטער איז דארטן א איד, איז דארטן א שנור, יא. ס'געבליבן א. אה? ס'געבליבן א רושם. איז אוועקגעגאנגען, איז געווארן א ליטווישער. געווארן נפרדה החבילה, נפרדה החבילה, זיי זענען געווארן געווען אין כעס אויף איר, און זי איז געבליבן, זי איז חוזר געווען, אבער אלץ ווייל זי האט געזאגט איך קען נישט מאכן דעם טאטע קיין עגמת נפש. דער טאטע האט מיר אזוי ליב, איך קען נישט מאכן קיין עגמת נפש. פרעגסט צו מען דארף זי ליב האבן אויף אלע אופנים? די מעשה זאגט אז יא. אבער זאגן אז דאס איז דער נארמאלער סדר? מען זאל נישט צוקומען צו אזעלכע שאלות, שוין, דער אייבערשטער זאל רחמנות האבן אז מען זאל תשובה טון איידער מען זינדיגט. מיר דארפן ווארטן אויף צו זינדיגן כדי צו תשובה טון? דארף תשובה טון פארדעם. כל טוב, כל טוב, בשורות טובות. א גוטן חודש א פרייליכן. חודש, אמן. א פרייליכער, ושבו בנים לגבולם. א פרייליכער חודש. כל טוב.